ikiwerewe gusa mu mutwe wawe nta n'ubwenge uzi. Mama ni ikiwerewe. Mama ni ikiwerewe. Yesa yubu njya gutashya kiriya gikobwa cyumva nabi. Erosi n'ibitenge nabibuze ni erosi y'inguti. Uwo kwegeranya amavuta iri kuzi kuri gutuma numva radio neza. Ase sayu kamaze nkubaza ubundi mbere yo kumbaza ubugambo bwinshi. Wicaho ngaho naho ushaka gufata n'ikintu ngo ujye guhaha. Hakuzi ko naba naragaragaye di. Umumaro w'abakobwa se n'uwo. Pangaretse kwigare gasenze nkwere. Bataze nkwere ujya guhaha se. Yeze ubwo najya guhaha hari waburi igiki. Gera vuba ahubwo bwatangiye guke. Akira amafaranga. Yo kuzana ibirayi zaye n'amavuta n'amakara n'igitunguru n'umunyu naho haje akiri. Ubusaya ngaho uri kumba. Nese ugenda ujye guhana hari ibindi turabyongera. Ndakunaniye. Ihutezane n'itekere. Usiyuzana yandi y'umutuku. Ako se wagiye ubwo rero jya ngo ubone ukunye. Umubara kubera. Ako byuka suje. Sha. None se saruko. Aro? Asimani we wagireka. Jewe cya gikobwa kimaye 500. Je akusi wewe. Ndakubwiye ngo uri hehe? Mwereka ukuntu tumuhera mu rwabo. Si. Ocha, ano ni sabuna no. Wagiye mu gukina umupira ubugororera amahane ubwo ndayarira ngenyene none se ngengire sawa Irakamana Somoyo Sawa Kamwihorere Akazike Nimba zajya mama yaraje ntabyo nzi Nibyo yantumye ntabyo bagengura ibyo mbona No Nyira kabana zaze. Naye waje. Ndio washyize biri hewe ndabona abanyamafaranga kugura n'amandazi na Avoka. Ndio washyize biri hewe. Nabyibagiwe. Ngo iki? Wabyibagiwe ngo amafaranga ujye kuzana ibirayi n'amavuta n'amakara. Hakuzi ko nabwenye ugira nyereka ibirayi nagutumye n'amavuta n'amakara. Nagutumye amandazi. Kale. Ndagutumye ibirayi ukajya kugura Avoka n'amandazi kanze nkwereka. Sako nabyibagiwe. Niri hehe wakigori uri muri narya wenyine yango niri hehe Wiki mwana mbingoni ariko nabyara nabiko niko uko niko mubayeho mbingoni ariko mana nayarajeje abandi kunabona niko zambasiga ngo mubane neza mwirwe mushondana none se kankubita buri munsi yango ndaherekeza abantu kuko mana Ibi ni ibiki koko kuki tubaye musaza wawe koko ubundi kaza nkubita mama arambeshyira nabi naruha ngirirwa mu Rwanda abaturanyi babota ubu niko mubaho
sumbeshyera uzaharaka usize oya tsigaho baba we bara we makukava amaye gato mureka nshyiraho mwavuye oya twavuye muri voka mureka muzuzeho mwavuye bye mwasuzemo umwobo murumva neza murabayeho nabi pe kubera wowe ubu ngubu rwose kiriya kintu urabona ingeso agira ubonye ingeso agira ma dore yarakurera ku maso dore yego ma ngaho mwihera basi jya ugira umuco wambaye gato jya ugira umuco